Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иккӗмӗш сменӑпа вӗренекенсем пур. Ҫавӑнпа 11-мӗш шкулта хушма корпус тӑвӗҫ. Канашсем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашлӑха палӑртрӗҫ. Больницӑсене юсанӑ, васкавлӑ пулӑшу машинисене туяннӑ. Халӗ сиплев учрежденийӗнчи черетсене пӗтермелле. Чӑваш ялӗнчи пӗрремӗш трактор ӳнер музейӗнче. Кунта Никита Сверчковӑн картинисен куравӗ уҫӑлчӗ. Ҫуралакансен шучӗ ӳснӗ, пурнӑҫран уйрӑлакансен чакнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтӗр медицина тытӑмӗнче мӗнле улшӑнусем пулса иртнине тишкерчӗҫ. Кӑҫала палӑртнӑ ӗҫсене те сӳтсе яврӗҫ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Доброхотов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра кӑҫал регион тата муниципалитет шайӗнчи ҫулсене тӗпрен юсассипе нумай ӗҫлӗҫ. Кун валли пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Ҫураки ӗҫӗсем ҫывхарнӑ май ял хуҫалӑхӗнчи пулӑшу мелӗсене те тишкерчӗҫ ларура. Кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме республика бюджетӗнче 9 миллион тенкӗ, паха йышши вӑрлӑх валли 29 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ҫак укҫана муниципалитетсене кӗске вӑхӑтра ҫитерме хушрӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтӗрхи кӑтартусемпе республикӑра халӑх йышӗ пине яхӑн ҫын ӳснине пӗлтерчӗ. Вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 71 ҫулпа танлашать. Медицина пахалӑхӗ ӳснипе те ҫыхӑннӑ ку. Пӗлтӗр 12 медицина учрежденине тӗпрен юсанӑ, компьютерсемпе ҫӗнӗ йышши оборудовани туяннӑ. Виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Кӑҫал тата Шупашкарта онкологи диспансерӗн хирурги корпусне уҫма палӑртнӑ. Ӗҫсен 75 процентне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ машинӑсем уйӑрнӑ. Больницӑсенче черетсене сахаллатасси пирки те шухӑшлаҫҫӗ министерствӑра. Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗнӗ поликлиника проект хута каять. Ӑна республикӑра пурӑнакансемпе канашласа ыйтӑмсем урлӑ йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Кӑҫал ҫӗрулми куравӗ «Контур» комплексра пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ-тӑваттӑмӗшӗсенче иртет. Раҫҫейри 21 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен предприятисем хутшӑнма палӑртнӑ унта. Ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсем, ҫавра сӗтелсем иртӗҫ. Ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе те астивме пулӗ. Вӑрлӑх сутӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, хаксем пахалӑхне кура вӑтамран 12-30 тенкӗ. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ палӑрмалла ӳсмест, мӗншӗн тесен республикӑра пӗр ҫын пуҫне 120 килограмм туса илнӗ. Раҫҫейре ку кӑтарту 230 килогрампа танлашать. Пысӑк суту-илӳ сечӗсене Пакистанран, Египетран ҫӗрулми турттарнӑран республикӑри фермерсем тӑкак тӳсеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗрулмие алран алла сутакансенчен хӑтӑлма тӑрӑшмалла, ҫак ҫимӗҫе туса илекенсене хӑйсене тӳрремӗн суту-илӳ тума майсем туса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Нарӑс пуш уйӑхӗсенче тилӗсем чупма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем хӑйсене питӗ тискеррӗн тытаҫҫӗ. Кил хуҫалӑхри чӗр чунсене тапӑнас хӑрушлӑх та пур. Ветеринарсем килӗрен ҫӳресе лашасене, ӗнесене, сыснасене вакцина тума палӑртнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ветеринари службин тӗп инспекторӗ Сергей Скворцов ял тӑрӑхӗсенче йытӑсене, кушаксене шута илме йывӑртарах тет. Ҫавӑнпа хуҫисем килӗшсен вӗсене жетонсемпе, чипсемпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта спецавтохозяйство ҫулсерен пине яхӑн килсӗр йытӑ тытать. Электронлӑ правительствӑна Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан самай маларах хута янине палӑртрӗҫ ларура. Уйрӑмах Йӗпреҫ, Комсомольски, Ҫӗрпӳ районӗсемпе Улатӑр хулинче ҫак ҫӑмӑллӑха алла илекенсем ытларах. Республикӑра пурӑнакан 190 ытла ҫын пӗлтӗр электронлӑ правительствӑпа усӑ курнӑ. Ача садне черете тӑнӑ, тухтӑр патне ҫырӑннӑ, ӗҫ шыранӑ. Ведомствӑсем те пӗр-пӗринпе электронлӑ майпа хутшӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре халӑх сӑнавӗ интернет-портал хута кайрӗ. Пӗлтӗртенпе вӑл ҫынсен ыйтӑвӗсене йышӑнма, хуравлама пуҫланӑ. Хуласемпе ялсене илемлетессипе, хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Ҫурт картишӗсене ҫутӑпа тивӗҫтересси, тротуарсемпе автомобиль парковкисене, ача-пӑча лапамӗсене юртан тасатасси канӑҫсӑрлантарать ҫынсене. Ҫавӑн пекех порталта ларакансем ҫулсем пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Светофорсен ӗҫ-хӗлне асфальт ҫулсем шӑтӑк-путӑклӑ пулнӑшӑн сивлеҫҫӗ. Управляющи компанисем хӑйсен ӗҫне ҫиелтен пурнӑҫлани пирки те асӑрхаттаракансем ҫителӗклӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Промтрактор вагон завод шӑпи, шкул ачисем икӗ сменӑпа вӗренни. Ку тата ытти ыйтӑва Канаш хулинчи экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва пӗтӗмлетнӗ май хускатрӗҫ. Малтанах Министрсен Кабинечӗн Председателӗ Иван Моторин Канашри ача-пӑча больницине ҫитсе курчӗ. Вӑл 1953 ҫулта тунӑ пурӑнмалли ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫак вырӑнтан больницӑна юн памалли станцине куҫарма шутланӑ. Ӑна ҫӗнетме 8 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче юсав вӗҫленмелле. Канашри 11 пин ытла ача сипленме ҫӳрӗ кунта. Хулари ача садӗнчи тӗплӗ юсав вара хушма 140 вырӑн тума май панӑ. Шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗренекенсем те пур-ха хальлӗхе. Ҫавӑнпа 11-мӗш шкулта тепӗр ҫурт тума палӑртнӑ. Промышленноҫ предприятийӗсем 4 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 58%. Промтрактор вагон ҫурма вӑйпа ӗҫленипе ҫыхӑннӑ ку. Если вӑл 12-мӗш ҫулта туса илнӗ пулсан 13 миллиард ытларах продукци. А вот пӗлтӗрхи 11-мӗш ҫулта 380 миллионлӑх кӑна. Ҫавӑнпа ку халӑхӑн настроенисене те пырса тивет. Паян тӑрса калакансем пулчӗҫ. Ӗҫ укҫи 8 000, 9 000 илетпӗр тесен те. Кӑҫал лару-тӑру лайӑхланасса шанаҫҫӗ канашсем. Ытларах пӗчӗк бизнеса ҫул парас шутлӑ кунта. Ӳссе пыракан предприятисем ҫӗнӗ инвестицисем хураҫҫӗ. Вӑл пирӗн Канмаш ДСО, Канмаш Агро, Аура ДСО, Девелей хӑйсен ӗҫне пысӑклатса пыраҫҫӗ. Тата Эмаль, спецвагондеталь. Вот ҫак заводсене пӑхса тата ҫӗнӗ инвесторсене хамӑр патне илсе килсе эпир ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем тума палӑртатпӑр. Хулан пӗрлештернӗ бюджечӗ 707 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Налук пуҫтарасси 12% ӳснӗ. Пӗлтӗр Канашра 193 ҫын авариллӗ ҫуртран ҫӗннине куҫнӑ. Тӗплӗ юсав программипе 33 нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тепӗр 51-шне юсамалла. Ӗҫлӗ ҫӳреве вӗҫленӗ май Иван Моторин шалти резервсемпе кӑна экономикӑри йывӑрлӑхсенчен тухма пулать терӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх аталанӑвне тимлӗх уйӑрса котельнӑйсем тӑвас ыйтӑва вырӑнтан хускатма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тӗлне Татьяна Ильина тата Геннадий Ельцов вулакансем валли парне хатӗрлерӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн историйӗ тата унта чылай ҫул вӑй хуракан Елена Бадаева пирки хӑйне евӗрлӗ документлӑ повеҫ кӑларчӗҫ. «Служение хлебу. Две судьбы» ятлӑ ҫӗн чун ҫимӗҫне наци библиотекинче пахаларӗҫ. Елена Бадаева ҫамрӑк чухне летчик-космонавт, нимӗҫ чӗлхи вӗрентекенӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах шӑпа ӑна 18 ҫулти хӗре Шупашкарти ҫӑкӑр заводне илсе ҫитернӗ. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр темиҫе сменӑпа алӑ вӗҫҫӗн шушкӑ кӗлентӗр тӑвакан хӗрача предприяти ертӳҫи таран ҫитессе ӗмӗтленмен те. 50 ҫул ӗнтӗ вӑл ҫӑкӑр шӑршине туйса ӗҫлет. Ӗлӗк ӑна пӗтӗмпех алӑпа ӗҫленӗ, халь машинсем ӗҫлеҫҫӗ. Чустисене кӗреҫесемпе ҫӑрнӑ. Вот, ҫӑнӑхӗсене алӑпа алланӑ. Унта нумай хальхи вӑхӑтра улшӑнусем пулса иртнӗ. Ман савӑнас килет, ҫавӑн пек кашни ҫулах завод пирӗн вӑл йӗркеленсе пырать. Унта халӑхӗсем ӗнтӗ тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл мана савӑнтарать. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ Чӑваш Енре чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри. Нумаях пулмасть вӑл 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Уяв тӗлне «Служение хлебу. Две судьбы» чун ҫимӗҫӗ чӑн-чӑн пысӑк парне пулчӗ. Заводӑн пӗрремӗш утӑмӗсем ҫӑкӑр пӗҫерессине пӗтӗм пурнӑҫне халалланӑ ҫынсем пирки ку кӗнекере тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ку кӗнеке документсем тӑрӑх ҫырнӑскер. Кӗнеке ҫырма ҫӑмӑл, анчах та лайӑх кӗнеке ҫырма ҫав тери йывӑр. Ку кӗнекене ҫырма ҫӑмӑл та йывӑр та пулчӗ пӗр харӑсах. Ҫӑмӑл мӗншӗн? Документсем нумай. Хальччен ҫӗклемен документсем те архив докуменчӗсем, хӑйӗн сӑнӳкерчӗкӗсем, заводӑн сӑнӳкерчӗкӗсем, унта ӗҫленӗ ҫынсен историйӗ йӑлтах ҫиелте выртать пек, анчах та ӑна йӗркелесе пуҫтарса пӗтерме вӑхӑт нумай кайрӗ, ҫулталӑк ытла чӑнах та. Документлӑ повеҫе тӗрлӗ ӳсӗмрисем валли ҫырнӑ. Вӑл ҫӑмӑл та ӑнланмалла чӗлхепе вуланать. Кам пӗлет, тен, ҫак кӗнекене вулакан хӑйӗн пурнӑҫне чи сӑваплӑ профессипе ҫыхӑнтарӗ, сӗтел ҫинче яланах ҫӑкӑр пултӑр тесе тӑрӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ял хуҫалӑх ҫыравӗн йӗркине такмаксем юрласа ӑнлантарӗҫ. Ҫапла майпа ҫак пулӑма халӑх хушшинче анлӑрах сарма тӗллев лартнӑ. Такмаксене вара конкурс урлӑ палӑртӗҫ. Куплетсенче ансат чӗлхепе ҫыравҫӑсен ӗҫне е ҫырав йӗркине сӑнласа памалла. Текста е видеоролике ял хуҫалӑх ҫыравӗн пресс-центрне ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ярса памалла. Аса илтеретӗп, ял хуҫалӑх ҫыравӗ Раҫҫейре кӑҫал утӑ-ҫурла уйӑхӗсенче иртӗ. Ҫыравҫӑсем хушма хуҫалӑх тытса пыракансем, предприятисемпе фермерсем патне те, сад кооперативӗсене те ҫитӗҫ. Мӗн чухлӗ выльӑх тытнине, мӗн ӳстернине шута илӗҫ. Чӑваш ӳнер тӗнчинче паллӑ пулӑм. Пӗрремӗш художниксенчен пӗри Никита Сверчков ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑх художникӗн пултарулӑхне халалласа Шупашкарти ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗнче ку курав пӗлтерӗшлӗ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ Никита Сверчков пурнӑҫне ӳнер ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Социализм вӑхӑтӗнчи пилӗкҫуллӑх, халӑх хуҫалӑх аталанӑвӗ, ӗҫ ҫыннин сӑнарӗ. Унӑн ӳкерчӗкӗсенче 20-мӗш ӗмӗрте ӗҫ пӗлтерӗшӗ мӗнле шайра пулни тӗплӗн курӑнать. Никита Кузьмич Сверчковӑн еткерлӗхӗнче, ун пултарулӑхӗнче ӗҫ ҫыннисем ҫинчен нумай картинӑсем. Вот калӑпӑр, пӗр панорама, пысӑк панорама, «Социалистическая Чувашия» ятлӑ вӑл. Ӑна калӑпӑр, 50 ҫул яхӑн нихӑҫан та тӑратман пулнӑ. Хальлӗхе эпир пӗрремӗш хут ӑна тӑрататпӑр. Ҫак ӳкерчӗке Никита Сверчков Моисей Спиридоновпа Пӗтӗм Союзри ял хуҫалӑх куравӗ валли 1940-мӗш ҫулта ҫырнӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне куравра художникӑн автопортречӗсене, сӑн ӳкерчӗкӗсене, чӑваш автономийӗ пирки пӗлтерни, пӗрремӗш трактор чӑваш ялӗнче, чӑх пӑхакан тата ытти паллӑ ӗҫсене пухнӑ. Экспозицире 70 ытла экспонат тӑратнӑ. Куравпа пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗччен паллашма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла планшет туянас текенсем валли усӑллӑ информаци пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет килте те, ӗҫре те, транспортра та. Мегафон Логин тӑваттӑ планшет пулӑшнипе халӗ эсир кирек ӑҫта та ҫыхӑнусӑр юлмӑр. Унччен Мегафон кӑларнӑ мобильлӗ хатӗрсен чи лайӑх енӗсене упраса хӑварнӑ вӑл. Пиллӗк те пӗрре андроидлӑ, тӑватӑ пайрӑмлӑ процессор. Мӗнпур хушӑма хӑвӑрт ӗҫлеме май парать ку. Пиллӗк тата ноль тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш мегапиксельлӗ икӗ камера. 8 гигабайт информаци упранать планшетра. Унсӑр пуҫне хушма карта вырнаҫтарса ӑна 32 гигабайт таран ӳстерме май пур. Малтанхи планшетран, виҫҫӗмӗш логинран, ҫӑмӑлрах тата тытма меллӗрех пулнипе уйрӑлса тӑрать вӑл. Чи пысӑк ҫӗнӗлӗх вара хӑвӑртлӑх. Ҫӗнӗ планшет 4G сетьсене тытать. Ҫавӑнпа та кирек мӗнле хушӑма та ҫӑмӑллӑн уҫма май пур. Пысӑк видеофайлсем ҫырса илме е кинофильмсене лайӑх пахалӑхпа курма пулать. Экран 1024 тата 600 пӑнчӑллӑ. Эппин ӳкерчӗк HD пахалӑхлӑ. Экрана IPS технологипе тунӑ. Пур енчен те лайӑх курӑнать вӑл. Тӗссем ҫутӑ та янкӑр. Экран 7 дюйм, алӑра тытма та, кӗсьене хума та, сумкӑна чикме те меллӗ. Хӑватлӑ аккумулятора пула 900 сехет таран ӗҫлет. Планшет телефона та улӑштарма пултарать. Кунтан СМС-ҫыру ҫырма та, шӑнкӑравлама та май пур. Автомобильте вара вӑл GPS-навигатор вырӑнӗнче. Ҫӗнӗлӗхе паянах хак пама пултаратӑр. Мегафон Логин тӑваттӑ планшета 4990 тенкӗпе мӗнпур салонта туянма май пур. Унпа пӗрле темиҫе уйӑхлӑх планшет С интернет-опци пулӗ.